Voilà, nou revien avèk Ruben, Mémo Kréol, isi mèm, dopi Joli Fond. Li resoi anou shé li pou la prézantasion de l'album Mémo Kréol. Alor donk, nou va parl la, tout de suit la mèm, nou va parl in pé dé mizisien, lé mizisien ki zoué avèk ou. Ouais, bin, mizisien avèk moin, bon, néna klavié Bernard Fontas, bas, sé touzour Yannick Samidor. Apré, néna pèrkision Jean-Claude. Bon, voilà, néna in ti zafèr, mi di, mon batèr osi, li vien d'alé an métropol, donk, moin la in ot batèr la. Donk, apré, moin néna Raymond, li fé solis. Bin, moin, bon, Ruben, Ben, voilà, sé gitar, shan. É bin voilà, koi. Épi, moin néna saksofonis osi, nou la shanj in ti pé. Li apèl Jean-Claude osi. Bin, nou va fé in ti medley la pou sèt zafèr, bin, voilà. Donk, ou la myé bann boug la. Kisa i shant su l'album ? Bon, moin, normalman, l'album, leader. Parske moin lavé vi, ou sé le leader, sé ou ki shant le plis, la mazorité, mé moin lavé vi, moin lavé antandi inn osi dési, moin. Oui, mé dan le klavié, donk, konm té fin d'ané, ma fé plézir, ou koné, sa, fo rouv le kèr, mi di, voilà, in ti kado fin d'ané pou Noèl. Mé ma fé dé morso dési pou li gingn konèt le group osi. Li la déza fé in ti lazèr avan, donk, sé an kasèt ou an lazèr, mi rapèl pi. Donk, bin voilà, koi. É par la, in ti pé, konm li, moin, mi lans in ti bout osi an mèm tan. Voilà. Konm otèr, konpozitèr, otèr dé tit, sé, la mazorité, sé de ou ? Oui, le machin. Li la fé son dé morso, sé li lé otèr konpozitèr, é lé mienn, sé moin, otèr konpozitèr. Donk, kèlkin i dizé amoin konmsa, ousa bann shantèr la, i trouv l'inspirasion ? Bin, l'inspirasion, ékout bien, mi di bien, ékout bien le nom du groupe, Mémo Kréol. Mé sé touzour an fondasion. Si ou la véki bonpé de shoz, ou pé pa oublié. A in moman doné, kan l'inspirasion i pas, si ou la pa anvi ékri la, ou trap pa in stilo. Mé kan ou la bezoin ékri, kan ou na in morso i pas, ou pran in stilo, sa va tousèl. Bon, parske sa, i sort, sa. Mé sé dé shoz ke ou la véki ? Moin, moin la véki, moin la vi kamarad la véki osi. Donk, lé konmsa, in. Èske sé pa, konm ou di, sé Mémo Kréol, èske sé pa osi in moiyin de fé, pa pou fé oublié aou ? Non, pa. Sé in trik ki fé rapèl aou souvan, sa, si ou shant sa. Oui, bin, ou néna out vi, ou dan out pasé, ou pé pa oublié, mi di aou. Konpran ? Donk, ou trèn pa avèk min boulé, mé bien an ou, in. Sa, néna in inspirasion kan i sort, bin, épi ou voi osi, out kamarad a koté, parfoi, li propoz, épi li rakont in zafèr. Sa osi, i fo fé in morso dési. Konpran ? Donk, a ékout aou, lé fasil, mé an fin de kont, pou ékri, lé pa vréman évidan. Non, mé mi di aou, lé fasil, non. Mé kan ou lé abitié, par égzanp, ou na l'inspirasion de fé in trik, mi di aou, parfoi, mi trap in stilo avèk in papié, mi di, mi sa fé, mi sa ékri in morso. Bin, la pa rien i sort. Ou ékri dé mo, apré, ou di, ah, zordi, pa anvi. Mé na dé zour, ou pran stilo, ou pran papié, ouais, out morso fini, ou pa konpri. Ou na rienk pou korizé. Si nou revien a l'album, l'album na konbien de tit ? Sis. Sis tit, é normalman, ou doi sortir in ot osi, nou rapèl. Oui, bientôt, si Bondié na pitié. Ouais. Bon, Ruben, mi remèrsi aou. Nou nora lokazion d'ékout aou sur la radio bientôt. É donk, bin, mèrsi d'avoir akèy anou la. Si ou na in ti kékshoz a dir, in afèr pou dir. Ah, bin, mi remèrsi tout demoun la konsèy amoin bonpé zafèr, épi sa la domann amoin dé morso ke zot té viv avèk, moin té koné pa. Donk, la proshèn, mi fé plézir azot, mi fé plézir azot, koi. Ok, mèrsi, Ruben.